Jumal, risti mind rahuga. Ma tahan uppuda ristimisvette, et sealt ei saaks mind kätte mure, süü ega lõputu enese teostuse ja tõestamise kihk, käes saavutuste viljavihk. Aita mul ise ennast ja teisi mitte petta, et üks samm ja sooritus veel ja siis hingan eilsegi eest. Jumal, risti mind rahuga, et ma kaoksin selle sisse, sellesse turvalisusse, mida leiab vaid ise endale surres sinu embusest.